Bismillah, Allah memperhatikan kalangan kuat. Subuh pun menikah saat ini kan akhir sekitar jam 5 orang dan 2 subuh pengawasan warga dunia Purwo asli rutin setiap hari pagi kalau berkelas sampai minggu pertemuan langsung memiliki dan itu bersama-sama Novo Belanda sesuai kalian sebuah nomor di wilayah Pak Heru itu mempercepat untuk menuju Pak Bupati aku dan pengamputan akan duduk itu nanti mengikuti serius sangat bercanda sedikit ini sangat bermanfaat di sana. Bapak Ibu rahimahullah, enjang menikah kita malas makalah ingkang sholas al-makalah dan hadiah asyarata pangandikan kang nomor sholas anba bin ukama dia menikah pangandikan saking sebagian samperangan para wali hikmah ayat al-awliya berisi menikah para wali-wali ini kudus Allah mengandikan pun ya la ta'iru dunu basir la ta'iru ojo nganggep remeh sira kabeh anggulu bae kira-kira dosa asira kang cilik. Ai lan ta'u hasira tegese ojo nganggep dosa iki sira dianggep cilik. Bapak rahimahullah. Kalimat makalah menika nuntun kula panjenengan sami bab dosa menika kula panjenengan sami boten pareng nganggep dosa menika cilik. Senaosa pancen boten mlebu kategori dosa gedhe. Nah, kula panjenengan sami niki menungso niki panggonane luhur lan dosa. Boten wonten tiyang teng donya menika sing boten gadah dosa. Ingkang maksum terjaga dari dosa menika namung Rasulullah. Kula panjenengan sami niki panggonane pripun? Panggonane dosa. Dadi nek wong luput, wong kleru iku ya umum jenenge wong niku mesti duwe luput, duwe kleru. Sebab saking pun di dalam kleru, dalam dosa ini kok macam-macam. Seluruh anggota badan kita ini berpeluang saged nglakoni apik, saged nglakoni elek. Mripat. Saged boten mripat itu nglakoni dosa. Contohnya napa? Ya pokoknya delok barang sing boten halal berarti niku kategori tumindak dosa. Saya bersani secara langsung atau melalui media digital, apalagi sekarang lewat HP itu begitu gampang. Kalau panjenengan sami saged bersani barang-barang sing boten patut. Itu berarti jalur dosa sebab mripat. Saged ugi mripat iki dadi dalan nglayani ganjaran. Nek dienggo mirsani, dienggo delok barang-barang sing apik. Nuduhke barang-barang sing apik, mirsani barang-barang sing apik, dijak maca buku, dijak maca Quran, dijak delok dalan sing dalan iki tumuju dumateng papan panggonan sing apik. Niki berarti mripate melu berkontribusi gawe amal pemireng pendengaran di semanten mugi iso dadi dalan apik, iso dadi dalan elek, napa boleh lesan lambi geger-geger dunya iki gara-gara duwe lambi weger soprak rame padu niki yo krana lambi. Tapi lisan itu saged diajak amal apik, nggih. Ngucap barang apik, memberi nasihat, ngrukun tiyang, tapi sekaligus yo iso ngrasani
iso mitnah, iso gawe ukara sing buruk niku krana lisan. Tangan nggih ngoten. Iku saged nglakoni apik, saged nglakoni kedoliman, nggonjotos nggih, nggo ngampleng, nggo jiwit, apa meneh, nggo ngeplak nggih. Itu saged tumindak dosa. Maka semua anggota badan kita, kaki, semuanya ini berpeluang saged menika nglairke dosa, saged nglairke amal apik. Nah, dosa sing kula panjenengan sami lakoni boten pareng kula panjenengan sami muni ming ngono wae kok. Oh ming ngrasani kok. Nah, sebab yang niku nek pun muni ming menganggap remeh, yang kok nganggep remeh niku akhiripun sembrono. Wah, ame kula cilik kowe ora apa-apa nggo dolanan. Ale muni ming kula cilik kok tiang dolanan kula, kamangka kula niku kula sing napa berbisa. Cilik tapi kobra. Dari cokot pisan nggih saged dinangilan. Niki krono ming. Kalau ming listrik kowe kok kabele moncek ya ora apa-apa. Paling-paling yo kesetrum tenan yo cilaka. Krono ming, krono mboten nganti. Maka semua yang kemudian berpendapat sesuatu itu ming ngono wae. Cuma begitu saja. Yune ming cilik, akhirnya pun terus kita menjadi sembrono. Ada sembrono akhirnya cilaka. Dalam hal dosa juga seperti itu. Kenapa kalau dengan sami kok boten parang nganggep remeh dikontrakan salah simpun? Fa innaha mongko sak temene dosa sing dianggep cilik kala wau tata sya'aba iso dadi cabang-cabang. Minha saking dosa cilik kala wau adzunubal kibara, cabang-cabang melahirkan dosa-dosa besar. Cilik kok diming akhir krono diming ini wau ya ora pati digagas, bola-bali dilakoni, krono bola-bali pisan pindho ping 3 nggih sedina rong dina setahun rong tahun lumpuh sampai 40 tahun. Umur kula panjenengan sing pun 50 sing pun 40 dosane yo cilik tapi lek lumpuhke pun 50 tahun. Lha kok gedhe napa mboten iki? Boro-boro niku. Wah niki resikone akhiripun tata syaba minal dzunubal kibar. Akhirnya jadi dosa gede. Rupanya yang kudu kontrol fitil kasihor. Yang kedua boleh jadi kemurkaan Gusti Allah, bendune Gusti Allah, marahnya Gusti Allah niku disebabkan karena dosa cilik kala wau sing ditumpuk-tumpuk dadi gede. Sebab ini perlu kita introspeksi diri. Setunggal kula panjenengan sami iki kabeh statuse nglakoni dosa. Tidak ada yang tidak punya dosa. Lisan mawon sedina niku kula panjenengan sami coba diitung sedina niku lek ngucap niku pinten kata pinten kalimat. Ini menurut penelitian tiang putri niku rata-rata 1.000 sedina niku. Wong lanang sak rata-rata 7.000. Niki umum. Jadi tiang putri kok pangandikane akeh niku ya umum. Lanang kok pangandikane akeh ora pati umum. Bukan ngomong diarani pamang ulang yo. Bukan ngomong meneng wae. Iki pancen secara umum ya, otak bahasa perempuan ini lebih luas ya. Maka lebih kaya bahasa. Tak kondisi cilik jauh terus ngono. Iki ibu bapak tak kondisi cilik jauh sak cukupe ngemuti Pak Sabin. Andun nopo? Apa? Terus pundi panjenengane? Pangan perang ngoten. Ya sak cukupe yang putri iso dawuh. Ki pundi pasar. Dapat terus nopo? Bapak tak critani to.
sak pasar sudah diceritake kabeh lho. Jam itu ora aku. Macam ngaten menika. Cuma yang harus kita perhatikan dari sekian banyak kata yang kita ucapkan dalam sehari, kira-kira antarane ucapan sing niku statuse niku nggawa apik terus nglairke ganjaran, kali sing nggawa elek nglairke dosa, utawa sing muspro yo kira-kira ora ana ganjarane yo ora ana dosane. Sifatipun wis biasa mawon Pak. Mubah lah, boleh gitu. Kira-kira sing ngopek sing. Karena kewajiban kita, mata yang kita pakai berpotensi dosa. Lisan yang kita ucapkan, kata-kata yang kita ucapkan berpotensi dosa. Dan itu sing kudu kula panjenengan sami urus, jangan sampai ini menimbulkan masalah di kemudian hari. Nalika disuwuni pertanggungjawaban ternyata jadi masalah. Dan maka Rasulullah menuntut kula panjenengan sami sedina sedaya niku Rasul mawon nuntun mesti istighfar. Paling boten antara ping 70 sampai 100. Niki contoh harian Rasulullah. Nuwun pangapunten dengan Gusti Allah. Amarga Rasul itu statusnya pun maksum, terjaga dari dosa. Lah kula panjenengan sami sing jelas-jelas mboten terjaga saking dosa. Dosane akeh, nggih. Niki ya patut nek kula panjenengan sami nyontoh Rasulullah. Paling mboten iku kudu melegake sedina kudu istighfar. Bar salat istighfar, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, bukan paling boten begini biasa. Kita tambah pas dalu, pas yang mulai sebelum subuh, kalau dengan sami nos istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Yo ngene iki nek kalau dengan sami iki kakak dosa. Sebab kan iki yo prakteknya jangan tidak gampang. Bapak jangan itu sih. Kadang itu orang rumongso. Ada pernah rumongso, jadi orang rumongso. Wong salah rumongso salah. Terus budi Pak. Jadi rumongso salah itu malah geleling, terus jalur ngapura itu kurang. Bisa malah nyalah-nyalakin. Orang rumongso salah. Wong duwe dosa ora rumangsa dosa, ya ora rumangsa perlu arep istighfar. Ya istighfar apa lho ora dosa. Nek ora rumangsani jenenge wong ora rumangsani. Iki mboten berarti kok nglakoni barang-barang sing diperloke patute niku napa mesti mboten dilakoni. Oh jenenge ora rumangsa. Maka merasa salah. Rumangsa nek kula panjenengan sami iki duwe luput. Ini kesadaran yang perlu untuk selalu kita ingat, ditanamkan dalam diri kita supaya kalau dengan sami ini hati-hati. Kalau sudah kejadian ya kudu dicoba mata Gusti Allah istighfar. Tapi kalau ada hak adami yang harus ditunaikan ya kudu dirampungi. Jadi kalau adami tidak bisa diistighfar ini pun betul sakit. Aku lo istighfar ya Pak. Yo tapi dibayar. Kalau betul bayar, tapi kalau betul pun istighfar, betul sakit. Nah hubungannya kali dosa Allah istighfar itu jadi dalam penyelesaian tobat. Tapi nek enten hubungannya kali akadami, yo kudu dibaleki. Istighfar. Ning barangku sing mbok sira yo baleki sithik. Niku kudu ngoten niku. Boten sakit kok ada akadami masih nyantol diistighfari rampung harus diselesaikan. Maka kita minta halal dengan cara menyelesaikan berbagai macam tanggungan-tanggungan. Makanya yang lek mun sing doinalillahi pamitan niku biasane lajeng ditembungke Bapak Ibu para sedaya tansah mugi tasih wonten sambutan hak adami kali almarhumah monggo mangke saged pinanggih kalian
ahli waris keluarga. Ini kok panjenengan sampun ngrasaken ngaturaken agungé pun kan biasanya ngoten. Karena diselesaikan. Tidak bisa diistighfari saja, itu harus diselesaikan. Nah ini hubungan itu kalian hak adami. Nah, itu bagian dari cara istighfar pertobatan kula panjenengan sedaya. Salajengipun wal maqalah tsaniyah ta'asyar. Maqalah nomor 12 ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ngendikaken la saghira ta'amal isra, ora ono dosa cilik mal isrori kang dilakoni kanthi terus-menerus. Dadi cilik kok diterus-teruske dadi gedhe. Suwalipun wala kabirata ora ana dosa iku gedhe ma'an istighfari nalika tiyang kala nyertani kanthi istighfar ayat taubati ya kanthi nglakoni taubat. Cilik kok boten diopeni iso dadi gedhe. Gede tapi nek diistighfari ditaubati niku saged resik. Makanya kita belum dengan sami niku ora oleh rumangsa resik napa melih nganggep awake resik tur delok wong liya niku elek. Sebab sing kula panjenengan sami pirsani wong liya ketok elek nek tiyang kala wau pun tobat istighfar kula dengan sami sok celik sing dianggep elek ternyata pun ditampa kalih Gusti Allah tobate kula dengan sami sing nganggep apik ternyata akeh dosa. Wonten sunganipun cerita sing cerita Rasulullah di hadis riyen iku wonten tiyang sing nate mateni tiyang jumlahe 99. Lah ngitung sak gedhe-gedhene dosa niku gedhe-gedhene dosa tenan. Kula panjenengan sami wong nglakoni dosa wonten yo kula kinten mboten enten sing kaya tiyang iki. Insyaallah kula panjenengan sami ora tau mateni wong. Kamu kok wonten ora dipunterakaken sinten tiyang sing mateni tiyang setunggal. Niku kaya-kaya momen niku mateni wong sak alam donya mungguh gedhene dosa. Tiyang iki mboten wis setunggal sing dipejahi. 99. Golek preman paling top teng Yogyakarta, kula mboten ngarah iso mateni 99. Presiden itu paling mateni wong 45 metu niku mulai mutek di penjara. Ini 99. Lho sak sampunipun tiyang niku mateni 99. Tiyang niki ternyata duwe krentek pengen tobat. Tapi ini umpamanya tiyang residivis sing pun mateni tiyang 99. Kula panjenengan sami ndelok tiyang lembaga. Lho kok koyo ora umum preman kok yo ora umum preman. Sampai mateni wong 99. Cara pandang kita kan sudah negatif. Wah, marah, wong koyo ngarep tobat ditampa ning ketok iki wis angel. Ini cara pandang umum kita. Ini ternyata saged mawon tiyang itu buka atine ya. Di puncak-puncak kemaksiatannya orang ini terbuka hatinya. Ternyata ada contohnya. Mungkin ada orang yang jadi mucikari. Mungkin ada orang yang statusnya agamanya jadi BTS. Mungkin ada yang orang itu tiap harinya mampu judi, berbagai macam kemaksiatan dilakukan. Boleh jadi orang ini di ujung usianya kemudian terbuka hatinya tertobat. Sama. Sebagaimana kalau panjenengan sampeyan iki wonten prakteknya orang yang hidupnya awalnya baik, ternyata akhirnya buruk. Lah tiap ini sampeyan duwe krentek tobat, iku takon. Dumaten kancane nopo tiyang sanes. Golek tiyang sing paling alim yang ada di daerahnya. Terus ditunjukkan di sana ada seorang rahib cinta zaman dulu.
Nah itu pendeta Yahudi. Itu orang alim di sana. Kamu tanya ke sana. Kalau mau tobat tanya ke rahim itu caranya gimana? Untuk sama itu sudah tenang. Datang orang ini ke rahim. Wahai rahim, saya mau tobat. Dosa apa? Saya punya dosa sudah membunuh 99 orang. Bisa tidak saya tobat? Umumnya tiang. Pas aku sombong sih patenya itu kabupaten. Nah kata para itu, nggak bisa. Terlalu berat dosanya, 99 orang itu. Buat jeneng preman, orang keturutan karpe. Ya, orang ini sisa demi benda sisa belum 100. Paten sisa kayak gini. Genap 100, dia akan genap membunuh orang 100 kali, 100 orang. Ini dia masih punya kertas untuk tobat. Tanya ada kan orang alim lagi selain kayak ini. Ada di sana. Coba kamu tanya di sana. Datang ke orang itu. Saya mau tobat. Dosa apa? Saya sudah membunuh berapa? 100 orang. Bisa nggak saya tobat? Mungkin jawabannya orang 100 siji. Jawab, oh bisa. Bisa. Cuma ada syaratnya. Syaratnya apa? Syaratnya kamu harus pindah. Pindah, di sana ada satu kampung yang itu orang-orangnya orang-orang solih. Tempat kamu berada ini orang-orangnya orang-orang buruk. Kancane koncone do. Koncone preman. Orang mungkin koncone preman takmir masjid itu pasti luar banget. Ya takmir kumpul karo takmir, preman karo preman, mabuk kali mabuk kan kumpul ngoten niku. Orang ini nggak nih, teman-teman itu nggak bagus. Kalau kamu tetap di situ, susah menjadi baik. Pindah. Oh gitu ya, siap. Krono yang ingin duit tekad teman, ken pindah itu siap, berangkat pindah. Nah, begitu pindah ini sampai di tengah jalan, ceritanya orang ini meninggal dunia. Buat melihat itu, benar kan? Berarti yang ini gambarannya, wis. Puncak-puncaknya kejahatan, tiang memiliki dua kerempet tobat, bahkan menjelang akhir hayat tobat ini. Karena begitu dia perjalanan, urung tekan gon, niku pun nalilai. Begitu meninggal dunia, malaikat ini berebut antara malaikat azab dengan malaikat rahmat. Semenurut malaikat azab, tiang ini patutnya mlebu neraka. Karena seumur hidupnya jadi pelaku kejahatan. Ya, dan belum pernah berbuat baik. Mau berbuat baik, dia arep tobat urung tekan nggon. Pun tek murid. Maka orang ini statusnya lupa. Datang malaikat satunya, malaikat rahmat orang. Meskipun hidupnya ini penuh kemaksiatan, tapi kan besar tobat. Wes dunia tobat betul-betul melangkah dalam rangka pertaubatan terus meninggal. Berarti ahli surga. Kata malaikat rahmat. Karena orang ini malaikat ini berdebat orang-orang, kok nggak ketemu keputusan, Allah mengirim malaikat yang ketiga untuk menjadi penenang. Kata malaikat ketiga, sudah sekarang begini saja. Solusinya saat ini ukur. Antara nggon lemakat tekan nggon meninggal. Karo nggon meninggal, karo nggon dituju, itu dekat yang mana? Dhuwur 9 meteran ya. Ketemu disimpulkan. Ternyata orang ini ketika meninggal, itu dalam riwayat dikatakan lambruk niku miring luwih sedikit dekat kepada tempat yang dituju ketimbang tempat dia berada. Akhirnya apa? Yang ini termasuk mendapatkan ampunan, niat tobatnya ditompo kali Gusti Allah, akhirnya menjadi ahli surga. Krono tobat. Kamu mau dosane pun sak gede-gede pol-pol itu dosa. Jadi, itu kalau belum panjenengan sini, ya.
Sing penting itu bukan soal dosanya. Nek bab dosa kabeh niku dosa. Yo ming ana sing gedhe, ana sing penting tobat napa mboten, istighfar napa mboten. Niku sing penting. Arep kok cilik kok ora diurus, mboten diistighfari, mboten ditobati. Niki cilaka. Kadung gede, ya, kadung gede, angger diistighfari, ditobati, nek ditopo kali Gusti Allah syaratnya dipenuhi, menika insyaallah dipun paringi pangapunten kali Gusti Allah. Maka yang penting bagi kita bukan soal dosa, sing penting tobat istighfar. Niku sing pokok. Sekaligus kalau dengan sami boten parah menganggap remeh seseorang karena dosa mereka yang pernah kita ingat. Mau lebih jari ini, oh kayak jari ini, oh jari ini melakukan itu tidak zina, tapi jari ini selingkuh. Nggak tahu ngerti orang. Yo jadi katanya siapa? Namanya katanya ya kilawakola, katanya tenangnya dia ini bahaya. Kita nggak boleh memandang remeh seseorang, apalagi hanya katanya. Wong selagi sing nyoto dosa tenan mawon itu, dia masih punya peluang untuk menjadi baik kalau kemudian bertobat. Tetapi bukan berarti terus memaklumi, tidak. Terus ngomong itu tiap kali mabuk. Hukum harus ditegakkan. Enten wong nyolongan, dia harus ditegakkan hukumnya. Tetapi bahwa orang itu mabuk, yang niku nyolong, dia punya peluang menjadi baik, bisa juga. Jangan harus divonis. Wah, modelnya banyak konten ini wes ketok prejengannya ahli neraka. Orang mungkin jadi apa? Betul sakit. Sebagaimana kita nggak bisa menjamin diri kita bahwa kemudian seterusnya akan menjadi baik. Tidak ada jaminan. Tapi kalau dengan sami menyikapi segala keadaan ya kanthi proporsional, ya. Menyikapi diri ya sepatutnya. Dan kalau dengan sami apik, alhamdulillah. Menyadari bahwa kita ini tidak luput dari dosa, berarti tobat istighfar. Delok wong liya ki salah yo ditunggangi kenape. Supaya kemudian dia tobat menjadi baik. Tidak untuk kita hakimi dan kita vonis. Karena kita tidak tahu. Besok itu tenang ini betul tahu. Kita tidak pernah tahu. Ya. Sebagaimana kita juga kalau jadi guru lihat murid-murid wonten sing bocah niku kali polra karuan. Barang ketemu 10-20 tahun berikutnya itu kok dadi menungso. Dadi dalan, dadi capek. Sing biyen bocah niku manut apik, nggih. Sekolah itu rajin, diperintah yo manut, baru ketemu lagi dadi ra karuan. Bisa saja. Kita tidak pernah tahu ujungnya kayak apa. Maka yang penting bagi kita membuat sarang-sarang kalau punya sami nanti, ya. Yang penting bukan soal dosanya, bahwa orang itu berdosa, kabeh pun dosa. Kok kalau dengan sami seketok di masyarakat, sih dihormati, ya. Kalau dengan sami dirasa percaya diri, niku semata-mata karena luput dosa kalau dengan sami ditutup oleh Gusti Allah boten diketokke. Nggih, umpama berdosa niku pepak tembathuk wonten ora iso metu. Wong berdosa siji nemplek ketok tandane wonten berapa kok isin arep metu kula panjenengan. Krana ora ana tandane. Nggih, sing mambungi dosa, sing wingi dosa ya saiki kita tetep bagus. Makanya orang pede saja keluar krana niku ditutup kali Gusti Allah. Tapi kita semua sadar kita punya dosa, kita punya salah. Maka mari kita sadari, ampun ngomongke, tapi segera kita istighfar, kita tobat.
Kecil atau besar tidak ada masalah. Ponikus kelewat kabeh. Sing penting yang akan datang itu tidak untuk kita ulang. Karena syarat tobat itu ya tobat tenang. Di sini kurang badani boleh. Itu syarat tobat yang ditompo kali ditompo itu syaratnya punya niat untuk tidak mengulangi. Kalau terus sesuatu harus dibadani boleh, ya. Boleh pun dua yang angan. Wah, ini saat tobat berarti harus entek. Sesuatu dibadani boleh ya. Itu masalah. Bukan sakit ya. Kamari kita bersihkan diri kita dengan beristighfar, bertobat, ya. Gede bukan masalah, wong kabeh mun kejadian, ya. Kepada yang lain yang punya hak kepada kita, ya mari kita minta halalnya. Sing tahu dilarani dijaluk halale. Mumpung sing dolen, mumpung sing ketemu, ya. Sing dia tahu digolimi kita minta halalnya. Kalau ada sesuatu yang pernah kita ambil, kita kembalikan. Kalau ada yang belum kita tunaikan, mari kita tunaikan. Ya, tahu dia itu hibur, tahu dia itu milik, tahu dia itu utang, mari kita kembalikan. Yang kita sakiti, tahu dikampleng, tahu ngampleng, tahu larani, nendang, kita minta halalnya. Itu kepada hak adami. Selebihnya kepada Allah, kalau dengan sami istighfar. Mungkin nanti mengatakan sing pun sae dan saya resik, sing wingi niku reget, akhiripun disuceni dan resik, pembiakanipun semakin hari tambah umur, kula panjenengan sami niki tambah sae, saya sepuh niku saya mentes, akhiripun suatu saat kula panjenengan sami kondur panjenengan sami pun Gusti Allah kembali dalam keadaan husnul. Apapun sejarah masa lalu kita, yang penting kita bersihkan. Sing masalahnya nek ora diresiki niku mau. Arep omah niku kotor, pol kaya ngopo setahun ora dinggoni. Reget ra karo-karuan, mboten masalah. Angger kerja bakti bareng diresiki, engko yo resik. Ning arep omah niku apik. Nggih, regete yo menjane wis sethithik musim kemarau ngeten iki. Tapi nek mboten tau disapu, dina iki kira-kira minggu, suwi-suwi ya tetep kok. Maka mari kita bersihkan. Yang penting kita bersihkan. Bukan soal kotorannya. Arep positif opo kek, arep kaya opo, yang penting kita bersihkan. Mbok pilih Bapak Ibu sedaya kang nglakuraken mugi-mugi nambahi semangat kami kula panjenengan sami di antara hal penting yang harus kita pentingkan itu ngresiki awak. Itu dosa. Ampun kita hanya terbatas ngresiki barang-barang sing ketok. Nek omah dina disapu, dalan dina disapu, diresiki, mosok awak kula panjenengan sami boten diresiki. Kamu kok jelas. Kula panjenengan sami nyapu omah niku sedina ping pinten Bu? Musim kemarau ngeten iki. Bulan bahari bar disapu mau bar wonten yen dibune kathah. Omah mawon leopen kula panjenengan sami ngaten menika, dane kula panjenengan sami niki nggih tumrap awak piyambak nggih kudu luwih resiki istighfari nek lupa yang pangapura nggih supaya kula panjenengan sami resik barang niku resik niku penak menjadi penak ya krono resik, omah penak krono resik, awak penak ya krono angger reket kotor rumine sami mboten kepenak. Wong kudu siram kudu gede. Aneh. Kira-kira nek sing ngene iki sedina ratus ngoten penak apa mboten? Dikeloni penak apa mboten? Ratus tetep ora kepenak. Meskipun ora nganggo parfum, ya, ora nganggo wangi-wangian, tapi dengan atus sedina ping 4 ngoten tetep resik tetap wangi karena kita bersihkan. Sama diri kita juga begitu. Maka Rasul Nutun dan bersolat istighfar dan bunyi istighfar. Makaten kalau cakapaken nanti pausan dalam sarang-sarang untuk alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sewa panahun atau mantan panipun pemajuan dan seniman atau sapi dengan sampun paling pengawasan kepentingan nasional pagi mempenting yang berikut. Mugi-mugi saya mengaturkan Bapak Imam Khalifah Lalu sampai kita amalan perbedaan penting bangsa Tuhan Tanah Sami. Para bapak ibu saudara dan bangsa Pulau Pati saat ini pun pengawasan meninggal kita tutup dan pertanyaan saat dipun aturaken mumpung Pak Imam Khalifah wonten iki. Monggo Bapak Ibu wonten pertanyaan. Yang saya guna punya hutang kepada saya. Padahal tadi Bapak mengatakan bahwa seseorang yang hutang sehingga dia membebaskan hutang. Padahal teman saya itu meninggal. Saya tidak tahu kalau kamu sudah punya hutang pada saya pada waktu itu tahun 2013. Punya hutang kepada saya pada waktu saya masih aktif sepertiga dari gaji saya. Kemudian orang itu meninggal, saya tidak tahu. Kan saya berani belum mengikhlaskan. Bagaimana kelanjutannya nanti orang yang meninggal. Terima kasih. Baik, bagi saya kita kenal gadah piutang, jadi yang tiang utang kali kalau panjangan sedaya. Nah, orang yang utang ini sudah meninggal, sementara belum dibayar. Nah, bagaimana langkah kita? Yang pertama, kalau panjenengan sami saged pinanggih kalih keluarga. Jadi ketemu dengan keluarganya, menyampaikan tentang tanggungan almarhumah ini bahwa dia masih punya hutang yang harus dibayar. Nah, ini yang perlu kita temui. Nah, sikap keluarga akan seperti apa? Bisa saja dengan akan ditolak. Bapak sudah tahu cerita kok ya. Berapa sudah dihutang, sudah buktinya putih. Nah, pokok yang curang di cekelan, ya tidak punya bukti bahwa ada hutang, misalnya bisa saja ditolak. Nah, dalam hal kemudian kalau dengan sang hutang akan dibayar. Nah, kami kalau panjenengan sami yang menaik utang dengan kalau panjenengan sami kok utangnya belum dibayar, tapi wong isih urip yang menurut Quran ini pertama diminta memberikan tangguh, kita tangguhkan, diberikan usia perpanjangan, reschedule, penjadwalan. Kalau ternyata yang ini tidak bisa dilakukan, kita bisa mengambil langkah yang kedua. Kita bisa menginfakkan sodakokan itu kepada semuanya atau pada orang itu. Jadi fungsi kandung utang harus membayar, luruslah, taik fasking, boleh. Kita boleh seperti itu. Luruslah, harus main tennis, wong harus meninggal, keluarganya diboleh jualnya, luruslah taik fasking. Nah, tapi kalau dengan pola kita pengen bola ini dan tidak ikhlas, dia juga tidak salah. Maka nanti akan diselesaikan di akhirat kelak. Jadi nanti akan dikompensasi semua bentuk tanggungan kita di dunia ini besok akan dikompensasi di akhirat. Baik yang sifatnya itu utang rambayar, nilai rambalik, tahu ngampleng, tahu nendang, tahu jotos, gitu. Bahkan tahu rasani, ini besok semua akan ada itu. Kita akan memberikan kompensasi atas amal, ya, tumindak kedoliman yang dilakukan pihak lain kepada kita. Tapi kalau kemudian kita akan mengikhlaskan, berarti kalau dengan saling pun duit amal,
orang itu bebas dari tanggungan hutang dan kita punya amal kebaikan berupa amal infak sedekah ya krono utang mau belum sangat dibayar. Nah, yang dituntut kan agama itu yang ini. Jadi kalau panen raiso itu mesti pasti minangka sedekah kalau panjenengan sendiri. Jadi kita mendapatkan kebaikan kelak di akhirat yang bersangkutan terbebas dari tanggungan hutang. Kita harus mengikhlaskan. Ini yang dituntut oleh agama yang disebutkan dalam Al-Quran. Kalau itu memang tidak bisa sudah. Nah, meskipun kita punya aku ikhlas, orang larangan pun tidak ikhlas ini. Kalau masih kita urus, saya kira kita urus, ya, apalagi jumlahnya banyak, gitu ya. Jumlahnya banyak, kita urus, jadi selesai. Kalau kita kan, di dalam tangga ini kos. Belum bayar, orangnya sudah pergi. Orang ini dalam HP ini ganti, nggak tahu tinggal di mana. Terus bagaimana? Kalau kemudian orang ini tidak bisa dicari, maka sejumlah nilai hutang yang pernah kita hutang itu kita keluarkan untuk kepentingan umum. Infak sudah pernah ke masjid atau kemana ke yatim piatu, ini sebagai bentuk tanggung jawab kita untuk melunasi hutang untuk kepentingan masyarakat, dan itu boleh. Jadi orang pun boleh uang sampai kemudian, tapi yang masih bisa ya alhamdulillah. Tapi kalau sudah tidak bisa lagi, apalagi orang ini sudah meninggal, terus orang karuan boleh keluar dari diambil. Tapi kalau dia meninggal masih punya ahli waris, berarti kita berikan ke ahli warisnya. Tapi tidak perlu belas orang tahu belas ya sudah. Kita bayar dengan cara diinfakkan untuk kepentingan masyarakat. Itu untuk melunasi, melepaskan kita dari beban. Akan